You say make I do wetin? Okay, na this thing na my airtime, but I don go live again. Okay, okay. Please come outside. Come outside. Omo, I think see how these girls dey joke before. So they are serious. The time wey Aguba dey Abakpe, why you no love am? Abeg, if you want to support me, send me stars. Abeg. I lost shoes, Chizzy. You think say na movie, abi? Omo, e be like movie to me o. Hey, wahala. It's serious. See, Precious. Uncle, uncle. Hey. Uncle, open the door for Precious. Precious Damati. No, those people, they purposely do this thing. They dey find us back. Na dey hear me, they dey find us back. They purposely do am. Na all these hot girls dem, they don stay no husband. They use am dey do massage. They don do am. Two of them no Wahala dey o. No mind them. Two of them no respect. My people, una don see am. Wahala. Wahala too much. I be think say na only Anastasia dey here. I no know say the other one sef. Wahala. I'm not seeing comments, so this thing is not updating me. I don't know what's wrong. Please, if you want to support this live video, send me stars. Why una dey hide? Make una come out, make I dey see una, abeg. Who be your baby? Na my popsy you dey call baby. Banana. This girl, she's even crying. Hi. Uncle Jay, please. Eh? I no go call am for now. One day, make dem devour Agoba. Try am. They go break am into two. The day two since. You just wait, don't just get second wife first. But these people don marry now. Look at me, You need to get second wife first. You know them. The one I was hearing, the one that is Aguela. The one that write Aguela 2022. Yeah, she can, she can. Auntie, baby, come on, bring your person. Madness. Correct madness. For this life, hustle o, so that girls go dey drag you. As a man, hustle so that girls go dey drag you, even if you be 90 years. Chai. Some people, eh. Abeg, support this live video by sending me stars. It's not a sticker. It's just a gift. Just like you are sending gifts in TikTok. Nothing. Wahala. If you are just joining now, I just say my visitor go back the OPM Free Estate. Before these two girls came here, two desperate girls that want to get married to Agoba. They even bought food for Agoba sef. These girls are funny. Honestly. You see Ella? Eh, na wow. Chey. Excuse me, I come close up so that I could get to see. She don lie down. Where the other girl, kwan? Okay, she sit down. My come that side, my see am. No say my fans dey watch am. So, God don catch me today. Ihe emebiwo. May I ask somebody, may you tell me what you see? You never reach the time where una dey go, una go go. When you dey patrol for street, dem no see Agoba. This life don scatter. Please, sure you can hear her. Mommy, they are hearing you, ma. Please, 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 let me see him. Let me see him, please. Let me see my husband, ma. Please, please. Security. Let me see my husband. Mommy said these people should leave this place. Uh-huh. May we hear what? Mommy is talking. Nigeria, please. Everybody, please. Oh, I'm not here. They don't want me to see my children. I'm not here. Hmm? They don't know themselves. My baby. They don't want me to see my baby. They don't want me to see my baby. They say that I too go. They don't want me to see him. They don't want me to see him. Oh. Go and pray more. Go and pray harder. Everybody should come. Bye bye. No, we hear word. Which one say one marry ago, one marry ago. Wahala dey, wahala too much. Abeg open. Abi she dey outside. Okay. She need help, or maybe she's mentally disabled. All right. See, I go buy my Kaduna fan again. Yeah. Village people at work. Yes. All right. Well done. Nah, Hello? That person, I don't know if you connect them again. Let me try to ask someone. Trying to ask. These girls have been no answer. I'm trying to connect someone so that let them talk with you. Ịkwado ha na-akwado. Ịkwado nwere onye di ya na-eme mistake. Ọ bụla ya. I will have much mistake. Husband is scarce, I swear. McDonald's, husband is scarce. I'm trying to add people to the live video. They are not picking, but they are the one that requested to join. I add another person. He's not connecting. What is meaning of Aguba? Aguba is a woman in olden days. That woman is a wicked woman. He married a woman. Woman married a woman. Yes, in olden days. And that woman forced boy, forced a man to come and pregnant his wife. Okay. His wife. If you no agree, he kill you. He have power to kill you. So by force, as only him mekwara ihe a. Ọ ya otu ha si eme. Force. Ha atụkwa akwa ya. Ha na-atụkwa ime by force. Wee mụọ ekwensu na agwọ. Wee kpọzie ya Agụba. Akpọ nwaanyị Agụba. Wicked. Bọzie. O jikwa mma. O ji film m mere. Okay, film i mere. Eme m film. One role m tekiri. Maka that woman, ọ bịara egbu isi ndị mmadụ. Aha ya, a na-achọ ka a mara aha nwaanyị na-akpa ike a. O nye m nke ọ bịakwara. Ọ sị, wave these three persons. Isi, she wave our head. Ọ bịa na nke ọzọ, ọ sị, Royal Highness, Igwe. Kedu nwaanyị eze ahụ Royal Highness, Igwe? Wow. Mba na. Ọ bịa na nke ọzọ, ọ sị, Royal Highness, Igwe, ahụ, o tie aka n'azụ. Ọ bịa na nke m, m sị ya, ọ sị m, "What is my name? What is my name?" M sị ya, "You are Mr. and Mrs. Agụba." Hey, ọ sa m ama. Ọ magara. Mmapịa m anya niile. M sị ya, "Yes." Hey, oh, why did I call my name in public? Why are you regret my name? Hey, it's not well. Nọkwa, gwa eme atụ film ha agwụgwọ. Director, onye asịntị onye abụ. Ha sịntị onye abụ. Onye Nkanụ, o nwere nke o mere jee nye na ebe onye na Awụsa jee rie ibe ndị nke Ojukwu zọrọ nkwụ, Jos, jee Jos, hụ, o nwere ndị o buru wayo na Ghana. Afọrọ jee rie. Ha nyere, ha ga-egburu ya enyegbu. Okay. Tinyere anyị na nnu ndị Hausa na ya. Okay. Kwụla, si adịghị ya ya. Fulani no. All right. So, what's up, my people? What's up, my people? How una dey? Where are you watching me from? Where are you watching us from? We are right here. I'm right here with Mr. Kenneth Chiweta, aka Agoba, in his apartment in OPM Free Estate, Port Harcourt, Nigeria. All right. Ifeanyi Chukwu Ichiabo, old age is coming. What do you mean by that? Mmadụ choose some Agoba hot cake, husband kaskas. I no dey see comment. Abeg, una try to send me stars o, to support this live video. It's not showing. Try to send me stars to support this live video. Thank you. Try to connect. Let me talk with Agoba. It's not connecting now. I'm trying to connect it. I don't know. Let me try to connect you. Send request. O mere n'ụwa, o mere before n'ụwa ha ka a na-eme nkwe. Mama m jeburu ije nụrụ ụmụ nwaanyị. Mgbe ọ nọ, mụ na anọ. Add gift. Oh my. I want to ask someone, but it's not connecting. What is the problem? Old age. Both girls na stupid. His wife is looking for him. They no go see am now. Ọ ga-alụ onye. Try to connect. Let me talk with them. Add. Network fọrọ. Okay. I'm trying to add you. Dubelum. I'm trying to add you now. Just pick the call. Accept it. Oh. See, people are leaving this live video because network is frustrating. It's not flowing. Agụba, Delilah jikwa agụba. Agụba, ọkwa razor. Agụba, yes. Agụba, mba. Mma ewu. Mma. Mma. But you know, akpụrụ azụ razor. Azụ agụba. Azụ razor. Ọ na-atụ ka razor. Yeah. Ọ bụ agụba. Tony Best. Say my allow Ella to see. The man egwuru egwu ahụ ọ bụ onye obodo Imo State. The one, Okay. This Patty Obas. Pastor what? Someone. Connection failed. I'm going, add me, add me. Onye? Onye. Pastor. Patty Obas. Obas, no? Indandine. Egwuru egwu agụba. Otogbo. Request so that I want to accept someone before I cut it. Onye obodo Imo. They say you are not yet in Facebook gaming level, so you can't receive stars. Ọ gwuru egwu a. Oh. Wow, what is still the problem? Agbo. What is the problem? Cannot receive stars again. But you are seeing the stars, abi? What is the problem? Agoba is in the olden days, yes. I'm trying to add people to this live video, but it's not connecting. I will cut the live video, I beg. I don even tire. I want to talk with the Agoba. I want to talk with Agoba. Yes, but I'm trying to connect. I'm trying to connect someone, but it's not connecting me. Time see the, let's say I that this thing, that bank. So that ka m ihe anaba mmanụ na hotel ka m nọ since na-akwụ ụgwọ hotel. Ee. Asị m gị bịara n'ebe a. Eh? Ị ga-abịa ebe a. Ọkwa ka mụ na gị larụba. Ọnụ gịnị? Dibịa na-akwụrụ ụgwọ. Dibịa na-akwụrụ ụgwọ. Ị ka nyere m nke ịkwụrụ. Mgbe ejiri gị gụọ ihe, ije kwụọ. Kedu ebe hotel ị na-eme? na Rumuokpoko. All the farm very costly. But that one get small money down. I think 2,000. Yeah. Just for back. If I reach, it will be small for you. Omo, can't fail. Don't know why it's not connecting. Thank you. Thank you for watching. Thank you for watching. Love you. Bye.